Biashara ba Kiengu batongeretwe ni mukariri giti wao Musa Ntoithiria ni bacokeretie MCAs ba Meru nkatho amwe kinya na mbunge ya Senate niuntu bwa kweberia Kawira gitine, bakiuga gwa kagita neethiritwe ari murigo jwa Meru. Abiashara baba bakiaria baugite nandi Kawira nabatere kwambiriria kwibangania kuumaruka obisine buru na gutigira Mutuma Ntoithinkia giti kiu kenda etithia Meru na mbere, niuntu buria kinya MCA wao Titus Muriithi ariritie na kuuga ntukune itikuraja Mutuma Ntoithinkia akanyuithua muuma na gutongeria Meru ta gavana. Marion Karugi na kurikithia. Uti mantu ja drama cia kaende, kaende, kabati, kabati. Ira tukwenda ni ngui. Ankwira ngavana areke utapatapa, u atapatapa. Mantu akite na atira useneta, na erwa na atina security, indi inya kuremera obisine, ntikwona kwina maana ariku, utira uremera obisine wa ngavana ringi. Obisi era mwanka thaa ii, ii ntuku inkai, ntuku iana? Nyuma ya ciumia biili akiu, kuringana na katiba, nontu katiba eriwa ngavana elect akiagulwa akathurwa, abati kuthiria ntuku 10 na Thursday mbere akanyua thumuma. Bau ni abiashara ba thoko ya Kiengu wodine ya Igembe East gicione kia ubunge kia Igembe Central, bakionania kwirirwa kwingatwa kwa ngavana Kawira Mwangaza etene ni mbunge ya Senate, na kuuria Kawira na areke kwilumatanithia na obisi ya nchana, na ati bariwa bo bena witikio na Mutuma Ntwethingia ati akanyuithua muuma kwa thaa ya ngavana kaita kati kuraya. Ndone antu baa bajiacaniri ni antu ba maana, na ni antu bendete uma, nontu ibatwatharania na mpangi ya Kawira. Ringucokeria ma MCA yetu nkatho, MCA bairitaniritie, ma MCA 49, kinya ethira bangi ibabasalitire, nontu bwa kwingana na mama, mwanka bamutiira seneta na bamuringa nthi. Na itukwenda kuromba, nontu Kawira nabwithirie untu butabwithwa ringi, kinyume na sheria wita kuremera ofisine, na seneti imwimpichite. Kwou kuria ni kurwa na katiba, nontu katiba itwitikirie tukara nthi itine. Kethira naraendirie kesi kotini, narabwiri weterera mwanka kesi ikaite amba riria kethira no acoke kana kethira atiumba ucoka. Kwou wita kuremera ofisine, ni utwonia already muko ni ngatili. Akari umwe na wangu o mageri baria bakaraira arume, na batu antu ba Meru, ituriete thaa ii, gutira twakarerwa imuka, na itukuromba ngavana Ntwethingia akara nthi ofisine. Nontu ngavana Kawira Mwangaza nakinyangite into bia Meru na timu egera araria nio, batu into bietu bia Meru, biria turaburi kwithira turitire nabio ngui miaka 2, ngavana Ntwethingia nathiate bio. Bariwa bena wirigiro bwa Ntwethingia ukomboa Meru na njira ya witithia na mbere miradi ya ukuria kaunti iji, na bariromba arikia kunyuithua muma, atangwa acokanirie Meru. Twina imani sana na Mutuma Ntwethingia ethire ngavana o Meru County, kenda maendeleo jaria turaite tuumba kwona. Batu itukumenya Mutuma Ntwethingia akethira akigwatanira na atongeria bangi bonthe. Mama narari na thina inene sana, arari muka ngatili uti kinya ntomurume wona ngatili buria mama arari nabu ndene ya Meru. Na itutaragiite kabisa Ntwethingia akakanyete kia ngavana na kabisa na atutethia na atethia Meru yonthe. Nontu ni uria ndatura ndano ntona muntu ukaria Kawira kabisa. Faith Kawira, former ngavana, ka ngukwira, uume obisine, nkwigua nuremerete. Ethira ni akakobia kau ari obisine, wite ujukie na wite. Nontu ngavana o Meru thaa ii utukumia Mutuma Ntwethingia, bataniri ngui na ma MCA betu, abanengere mbia baturetere maendeleo mashinani. Uti mbeca ikagua ringi mutumia yite, nontu itukumenya ena uwezo bwa kwatha kaunti ii. Ataratarua, akangaratanua, arite ngui na ma MCA yetu. Akibariria, MCA Muriithi naugite ngavana akarita obisine ukulukira katiba, atibatiri kwonekana obisine ringi, na kuu ni kiriario kwona alumatite obisi, indi ni ntuku inkai aki Mutuma anyuithue muuma utuika ngavana. Ndenda quote katiba, article 182. Article 182 iriwa removal of the governor from office. Nechonko. Kana kuruta ngavana mbi obisine. Na article 182 1E, section 1E, iriwa ngavana akiakurutwa obisine ukilukira katiba. Atibati kuria obisine ri? Kwou baria barorete seneti, Kawira narutirwe i seneti na baringa kura na atuika akwa impeached, na speaker wa seneti auga she is impeached and she stands to cease office. Bungwata uloi? Ende batuka turi ari, ukona ukirwa uwe ukwimpeachwa, no wita, lakini muntu na ukumae. Kinya ontu ukona Meru irite thina, i muntu kwatuika muntu atemea interpret katiba. Meru is safe. Na intuku inkai itialite ngavana Ntwethingia anywe muuma. Anywe. Na inkubwakisha na ngavana Ntwethingia anywe muuma, chairman. Na kamiti yaku. Tukareta ngavana Ntwethingia mwanka one buria twakwekari. Kenda endelee ngui iria atielere ni ngavana Munya, na iria atielere ni ngavana Kiraitu, bukwenda antu betu. Nkiripotera Weru Njuma kuuma Embe, mbitwa Marion Karugi. wa Kinyua.